Adda na di konti polisya, di iti aguliteg ngag 2025 ken 20, agpada minero, agdamagag na naditilinasin Zone 1 Bangged, ken tuboy tilakob abra, kalpasan na natiliuda iti niwada drug bypass operation, iti basat ti Emerald Barangay Lingtan Bangged Abra, pasado las 10 si Dirabi. Narekobre ka na kuwada ti subject ti bypass sa may sasasya ti mapapati a Cebu, ngagdag 20.21 grams, kinagkata ti 1,430 pesos. Idinto narekobre, idikot iti may sa kadakwada, ti may sasasya ang naglaon ti mapapati a Cebu, ngagdagsan met ti 0.14 grams, ngagkata ti 950 pesos. Narekobre pa iti non-drug evidence. Ti operasyon kat na isuat, babay na pagtitipon ng pwersa ti Pulisya ken Bideya nga induruan ti Drug Enforcement Unit, ti PNP. Successfully nga na-aresto iti duwa nga subject tayo. Na-monitor dito iti PDEO ken diti Bangged MPS nga suda dagiti agi laklako dito yan ti probinsya tayo nga Abra. May bilang diti suspect ng street level individual gapu di paragilako na ti legal na droga. Nagkikyadamete na nagpa-interview iti news team. Sumako na ti reklamo parang glabsing ti RA 9165 wano ti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Agtultuloy met ti balag ti pulisya kanang di saan pa'y ngagsardeng iti operasyon ti legal na droga. Dito'y kapulisan tayo dito'y Abra, aglalo rin ti PDEO, ken dito'y kapulisan ti Bangged, ket naingat nga ti kampanyada kontra ti droga. Ket may bagak batan tagito'y agtultuloy at tangagkabubra dagito'y ke matiliw na kayo ti linteg. Hanyong orayan dito ikat mang perdi lang ti masakbayan tagiti ubing ti kakailian tayo dito Abra. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.